In vocarem exaudivit me Deus iustitiae meae. In tribulatione dilatas dimitti. Miserere mei et exaudi orationem meam. Filio me, non usque grave corde, ut quid diligitis vanitatem et quaeritis mendaciores? Sacrificate sacrificium iustitiae, et sperate in Domino. Multi dicunt: Qui sustinet nobis anno? Leva insignem super nos lumen vultus tui, Domine. Maiorem dedisti laetitiam in corde meo, quam cum multiplicantur frumentae et vini meorum. In pace init ipsum domeum et requiesco. Quoniam tu, Domine, singulariter in spe constituisti me. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ecce benedicite Dominum omnes servi Domini, qui statis in domo Domini per noctes. Extendite manus vestras ad sanctuarium, et benedicite Domino. Benedicat te Dominus ex Sion, qui fecit caelum et terram. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum.